Hello guys, tuni nikho hin thilha thusim khat hi ana seiu hite. Athusim min chu hile 1920 Evil Return kiti Bollywood movie thusim ahi. Ipi hile athusim ana pan pai ngal u hite. A movie hung kipat panin nungah nu hi ahung kimu in. Chule hiche nungah nu hi hiche movie a dinga i main character nungah nu chu ahi. Nungah nu koma chun mi pakhat hi ahung in. Nungah nun jong hiche mipa koma chun thu le la itobang bang hinam tin adong in. Hiche mipa chun, "Ma'am, thupha jong kahin pon, thuhahsa jong kahin poi," atin. Nungah nun jong, "Ipi thu ham sei jengin," atin. Hiche mipa jong chun aseiyin, "Ma'am, Chadev Verma in nang hi athi in nagel in. Chule ama hin tun hin nang pol adouvin, nang mil ding agu in. Ahin amil jou sam pon, hitin chun nang pol douna in hinkho mange," atipeh in ahi. Chuphat in numei nun jong, "Keini akimu kha, akihe kha la kahi han pon, aman hichan gei a eina lungsetna, eina ngailut jeh in kakipah lheh e, ahin kin tua hi ipi kabol ding hitam," atin akap lha tai. Chuin mipa jong chun, "Ma'am, lunglhadai hih in, akoma che in lang gakimupi jo tan," atin. Numei nun jong, "Iti kache ding ham, kachena lhagao phalou in eijui le i kati ding ham," atin. Hiche mipa jong chun aina khat apen, "Hiche hi kichoi in lang chen, hiche hin lhagao phalou a kona naben doh ding ahi," atipeh e. Numei nun jong hiche aina chu ahin kichoi in alungset pa toh kimuto dingin ahung tai. Hitia lam sao tah ahin jot jou lhonin a driver pa Pandrina ji in jong nungah nu koma aseiyin, "Ma'am, lampi jong asao nalai in, sakol in jong alal lheh tai. Hilai lah hin guest house khat a gih jeng hitin, jing nikho teng le maban chu che jo tai hite," atin. Numei nun jong, "Hahsa lheh jongle ilhun lhon na ding mun ilhun lhon tah a asei in iche che jing in angai e," atin. Hitia amani jong akihoulim lai tah lhonin chun ogin gimnei tah khat hi ahung peng in. Amanin jong hiche ogin ajah lhon chu atija lheh lhonin, numei nun jong, "Koiham khat hi gamnoiya boina toh a panpina ngaicha peng hinte," atin. A driver pan jong, "Ipi hile kin gavenge," tin ave in ache in. Hitia a driver pa achedoh jou chomkhat jouvin a driver pa jong chu ha peng in ahung peng kit in. Chuphat in numei nu jong akicha lheh tan, aman jong a driver pa Pandrina ji chu akouvin. Hitin chun ache phei phei in ahile mun khat a chun a driver pa chu nang tiptup in ana tou in. Numei nun jong akoma chun anai phei in, "Na phat phat hinam?" tin agahouvin ahile a driver pa chu mit kang tol hemhum in ahung dahdoh in, numei nu chu alol a ahin man in ahin son in ahile numei nu jong athal in achu jeng in. Aumdan chu driver pu sunga chu lhagao phalou chu ana lut dan ahitai. Chule ahung potdoh kona mipa in lhagao phalou a kona akibendoh na thei dinga aina apeh jong chu ana keh tan ahi. Chuin numei nu jong chu thi peng in ahung peng kit in, ahin ipi thilsoh ahi vang chu akimu tapoi. Alangkhat a i hero pau Chadev Verma in jong melmu louva kilungsetpi alungset nu pol chu ana doulal lheh in. Hilai a chun gollhangpa anaonu Corina in jong, "Idia athisa pu chu nadou dou jeng ham, ijeh a akimu kha, akithei kha la nahi lhon pon. Hitia gasei dingin sum le pai nei le gou lama la nalhasam pon, milen, milal, milolhing mi nahin, ipi dia hiche nu jeh a chu nahinkho nasuhgenthei ham, sumil jeng tangem?" atin. I gollhangpau Chadev Verma in jong anaonu chu adonbut in, "Nei le gou sum le pai kanei nai, ahin hiche hin kipana le hinkho acho thei poi," atipeh in ahi. I gollhangpau Chadev jong alungmon mo jeh chun lungmon thei sahnan asakol chu ahin kipuin, achangseh in gamthip lang jonin kihuilha dingin ahung pot tai. Chadev jong hitia tou a lekha asut jing laiyin, anoi lang chu aven ahile vapang a chun numei mi khat lum chu amu tai. Chuin aman jong adal phei in, numeinu chu ave in, ka aw najah thei em, kho nahet thei em, tin ahoule in. Hitin chun a in lama chun ahin polut tai. In a chun numeinu chu alim vol leuvin, asasah leuvin, akilhaina ding van jong achoipeh uvin. Numeinu in ana ki-ah van chu Corina in jong soplhah dingin ahin choi phei in ahile, hilai a chun charjang khat hi ahung khilha in. Chuin aman jong charjang chu ala in hoitah in ave in lungdonna le hetna khat chu anei tai. Corina in hiche alungdonna le ahetna chu ipi ham ti chu oltah in het deu ahi.